إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا ونور قلوبنا محمد طب القلوب ودوائها عافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Masyarul muslimin rahimakumullah. Yuk kita sama-sama tingkatkan kadar ketakwaan kita terhadap Allah. Berupayalah melakukan segala perintahnya dan menjauhi segala larangan-larangannya. Dan untuk menggapai takwa yang hakiki haruslah kita menata hati, karena pantauan Allah terpusara kepada hati kita, bukan kepada lahiriah kita. Baginda Nabi Muhammad SAW yang bersabda, Inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wa hiyal qalbu. Sesungguhnya dalam jasad manusia itu terdapat suatu segumpal daging yang apabila segumpal daging itu baik-baik pula lah perilaku manusia dan anggota badannya. Dan apabila segumpal daging itu busuk dan buruk, maka busuk pula lah, buruk dan jelek pula lah yang muncul dari anggota badannya. Apa itu segumpal daging? Ala wahyal qalbu, yaitu hati, yaitu sanubari dan batin kita. Maka daripada itu, saking mulianya untuk menata hati, menjaga batin kita, Allah mengancam manusia-manusia nanti di hari kiamat tidak akan selamat. Tidak akan selamat kecuali yang memiliki hati yang suci, hati yang jernih. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kiamat yaitu hari yang tidak akan bermanfaat harta, keturunan dan apa yang dia miliki, kecuali yang akan selamat man atallaha biqalbin salim, yang menghadap Tuhannya yaitu Allah Subhanahu wa taala biqalbin salim, dengan hati yang selamat. Selamat dari apa? Selamat daripada kesyirikan, selamat daripada ujub, selamat daripada takabur dan sombong, selamat daripada riya, selamat daripada sum'ah. Tatalah hati ma'asyiral muslimin. Semua pemikiran kita, tangan kita, kaki kita, telinga kita, mata kita tergantung yang ada di tombolnya adalah hati kita. Maka daripada itulah, karena hati yang paling penting, tatalah hati. Jangan sampai kasar, jangan sampai congkak, jangan sampai memiliki sifat sombong, jangan sampai memiliki sifat yang angkuh. Bahkan untuk bisa menggapai semua itu tentunya harus ada upaya, ada salah satu ikhtiar daripada kita supaya kita menjadi orang yang memiliki qalbun salim, yaitu hati yang jernih, hati yang suci, hati yang lepas daripada noda dan bintik-bintik hati. Yang bintik-bintik hitam yang diibaratkan dalam bahasa Al-Quran yaitu ran, bintik hati yang selalu akan menghilangkan kejernihan dan kesucian batin dan hati kita. Maka daripada itu, jagalah hati, jangan sampai sombong, apalagi sampai suudzon kepada orang, melihat manusia dengan pandangan ihtiqar, dengan pandangan meremehkan, dengan pandangan menganggap hina, lebih rendah dari kasta kita, lebih rendah daripada jabatan kita, lebih rendah daripada kekayaan kita. Jangan, karena manusia bukan diukur dengan kekayaannya, bukan diukur dengan tampan ataupun postur tubuhnya, dengan gagahnya. Yang diukur adalah hatinya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakinallaha yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Allah tidak akan memantau dan tidak akan melihat
lahiriah kalian, namun yang dipantau daripada kalian adalah hati dan niat kalian. Maka daripada itu ma'asyiral muslimin, khususnya para santri, hati-hatilah, jaga batinmu, jaga sanubarimu, jangan sampai ternodai husnudzon kepada siapapun, husnudzon kepada masyaikh-masyaikh-mu, husnudzon kepada seniormu, husnudzon kepada petugas-petugas yang ada, husnudzon kepada tetamu yang masuk ke pesantren, husnudzon kepada orang tuamu, husnudzon kepada siapapun yang ada dalam kehidupan kita, karena husnudzon inilah yang bisa kita bahagia. Husnudzon, apa itu husnudzon? Baik sangka, rendah hati, tidak merasa sombong dan lebih baik daripada orang lain. Kata ulama, inna sahiba su'idzon, inna sahiba husnidzon, asab wa in akhta wa akhta wa akhta. Sesungguhnya orang yang memiliki baik sangka, husnudzon, benar walaupun dia salah, walaupun dia salah, walaupun dia salah. Satu contoh, kita melihat orang berjalan di jalanan, kita menganggap dia, Masya Allah, Insya Allah ini orang soleh, Insya Allah ini orang wali, Insya Allah ini orang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata dia adalah orang ahli maksiat, ternyata dia ahli bejat, ternyata dia ahli melanggar syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ruginya kita? Tidak ada rugi. Benar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun prasangka kita secara zahir atau secara hakiki adalah salah, tapi pahala kita sudah sampai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi malam kita mendengar dahulu daripada Kiai Barizi. Apa kata beliau? Syekh Ma'ruf Al-Karhi, seorang wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatkala memantau tatkala melihat ada orang yang ahli maksiat, kelompok-kelompok pemuda dan pemudi lagi bermaksiat, mungkin jingkrak-jingkrak jangan joget-jogetannya dengan pergaulan-pergaulan yang tidak pantas di tepi jalan, di gang-gang atau di kafe-kafe yang ahli maksiat. Subhanallah. Pada saat itu santri-santrinya berkata kepada Syekh Ma'ruf Al-Karhi, ya Syekh, kesian mereka, doakan mereka supaya mereka itu sudah dijauhkan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya mereka dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Syekh Ma'ruf Al-Karhi mengatakan tidak. Bahkan beliau mengangkat tangan, hatinya khusyuk dan mungkin dengan air mata yang berlinang. Dia berkata kepada Allah, ya Rabb, ya Rabb, kama farrahtahum fid dunya farrihum fil akhirah. Ya Allah, sebagaimana Engkau beri kesenangan kepada mereka di dunia, bahagiakan mereka, senangkan mereka di akhirat, ya Allah. Santrinya bertanya, wahai imam, apakah kau ridho kepada mereka ahli maksiat? Mereka melakukan kemaksiatan, bangga dengan kemaksiatan yang kau ridho. Apa kata Syekh Ma'ruf Al-Karhi? Tidak, aku tidak ridho dengan kemaksiatan, namun aku menghendaki kebahagiaan yang Allah berikan kepada dia, Allah berikan juga di akhirat. Namun syarat untuk bisa bahagia di akhirat adalah menjadi orang baik, taubat daripada maksiatnya, taat kepada Tuhannya. Aku beranggapan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberikan taubat kepada dia, memberikan hidayah kepada mereka sehingga mereka menjadi ahli taubat, dan kebahagiaannya yang dia dapatkan dengan kemaksiatan di dunia, Allah akan lebih berikan nanti di akhirat dengan syarat diterima taubatnya, diturunkan hidayahnya kepada mereka. Inilah sifat-sifat orang-orang yang soleh. Itu yang harus kita tanamkan kepada kalian para santri dan kita kepada ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tanamkan sifat rahmah di hati kita. Melihat orang yang rendah, doakan mereka, ya Allah, tinggikan kasta mereka, tinggikan derajat mereka. Melihat du'afa, para miskin, kalau kita tidak bisa membantu dengan harta kita karena minimnya harta kita, minimal doakan mereka, ya Allah, bahagiakan mereka. Kalau ada ahli maksiat, doakan dalam hatinya, ya Allah, kesian mereka, sudah di dunia sengsara, nanti di akhirat lebih kau siksa. Dan kalau kita melihat orang kaya, doakan mereka, ya Allah, luruskan niatnya, jadikanlah harta mereka ajang untuk mengabdi kepadamu, untuk mengabdi kepada agamamu, kepada nabimu, dan kepada syariatmu. Tatkala kita melihat pejabat, doakan, ya Allah, jadikanlah jabatannya jabatan yang barokah, sehingga mereka tidak dipenggal ataupun tidak disiksa dan dituntut di akhirat karena beban dan amanah yang kau pikulkan kepada mereka, ya Allah. Dengan demikian, lepas kita dalam hubungan hablum minan nas, tinggal kita menjaga hubungan hablum minallah. Insyaallah itulah yang dikategorikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa man atallaha biqalbin salim. Yang akan selamat nanti bertemu Tuhannya adalah yang menjaga hatinya, yang menghadap kepada Tuhannya dengan hati yang jernih, dengan hati yang suci dari hasud, dari dengki, dari iri, sombong, takabur, dan su'udzon. Wa inna sahiba su'idzon akhta wa in asab wa asab wa asab.
Sesungguhnya orang yang memiliki suudzon, buruk sangka kepada sesama, akhta, dia keliru. Wa in asab, wa in asab, wa in asab, walaupun dia benar, walaupun dia benar, walaupun dia benar. Satu contoh, kita melihat di jalanan, kita nggak tahu, tidak ada saksi, tidak ada dua saksi, tidak ada orang yang menyaksikan kalau dia adalah pencuri. Kemudian di hati kita terbesit, tersirat, terlintas di hati kita, ini orang pencuri, haram, dosa kita, dosa, seliru. Walaupun toh ternyata dia adalah memang betul-betul mencuri, karena kita bisa memvonis seseorang itu mencuri. Dalam syariat harus ada dua saksi, kalau tidak jernihkan hatimu, kosongkan hatimu daripada suudzon, daripada buruk sangka kepada sesama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita jalan yang lurus dan menunjukkan hidayah dan taufik kepada kita, sehingga termasuklah kita orang yang selamat di dunia dan selamat di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam كلام الله الملك العلام والله سبحانه وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون وقال عز من قائل فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا ونبينا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين بغوا بالحق وكانوا به يعدلون ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين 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 يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. يا الله اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة
وعن سائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا واهب العطيات ويا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر.